guys, welcome back to my YouTube channel. Pada kali ini ketemu lagi dengan Putri Zahra di channel aku, Putri Zahra. So di kali ini aku tuh mau nge-spam nge-spam slime collection aku yang tentunya aku punya. Oke, slime-nya itu nggak terlalu banyak. Oke, aku entah konten ini udah berapa kali ulang karena di entah guys. Oke, sebagian dulu yang kita spamnya itu ini. Oke, nah kita mulai dari sini. Aku acak ya guys, aku acak nih. Oke, kita dapat rose gold slime. Oke, maaf kalau kelihatan kaki aku. Oke. Oke guys, nah itu slime-nya rose gold. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe to channel ini karena subscribe itu gratis, dan juga nyalain lonceng notifikasi biar tinggal video aku selanjutnya. Dan temu lagi di channel aku, Putri Zahra ya, di channel aku, Putri Zahra. Oke. Tuh guys. Oke. Kita next slime-nya selanjutnya. Jadi yang bentuknya kayak rose gold aku nggak bakal spam karena sama aja teksturnya. Oke. Seperti yang aku bilang tadi, slime-nya nggak terlalu banyak guys, cuma segini doang. Ini dan ini dan juga oke. Aku mau yang kesini ini dulu, jadi bentar. Inilah guys, slime-nya nggak terlalu banyak dan nggak terlalu dikit. Iya, kalau dikitan ya benar sol. Oke. Maaf ya guys kalau berisik, karena rumah aku tuh nggak pernah sepi guys, karena orangnya juga banyak, ada 6. Oke, jadi maaf kalau berisik. Dan ini juga aku spamnya malam-malam biar nggak berisik. Oke, ini ada slime-slime, nggak terlalu banyak sih. Varian slime aku tuh nggak terlalu banyak. Oke, dan ini tuh, dan akhir yang maaf apa yang ya, oh my god, yang ini. Oke, so kita stepnya ini.
Ini tuh brown sugar milk, brown sugar. Oke. Ya, brown sugar. Aku tuh udah berapa kali ulang karena videonya terstop. Padahal aku nggak diedit guys, video kali ini spesial, nggak bakal diedit. Jadi maaf kalau suaranya kecil banget. Oke. Oke guys, kita lanjut frame. Next kita ke frame selanjutnya. Oke guys, aku mau istirahat dulu beberapa menit. Oke. Karena aku pakein kayak gini. Ini tuh kayak racikan aku sendiri dengan alami, dan kita lap aja dan kita bandingkannya, belum dipakein dan sudah dipakein. Tuh beda banget. Ini kayak hitam buluk kayak gitu, dan ini putih walaupun nggak terlalu putih. Next kita ke slime yang selanjutnya, yaitu ini. Entah slime apa ini. Tuh guys, aku mau aku ya. Guys, minum teh. Kita minum dulu karena tadi aku nggak bisa minum. Teh dulu guys. Oke, kita lanjut ke slime ini. Ini tuh kayak udah lega gitu guys, minum sudah. Tuh guys, kemungkinan di video ini bakal lebih dari 20 menit durasinya, karena aku emang sengaja buat 25 menit lebih, 30 menit lebih kalau bisa. Tuh ada slime ini itu aku nggak tahu namanya guys, nggak ada nama. Jadi yang ada nama itu anak kandung aku ibaratkan ya guys. Oke. Dan yang nggak ada nama bukan takdirnya guys punya nama. Oke. Bukan
karena aku nggak bisa hafal satu persatu karena lumayan banyak, ada beberapa, bukan beberapa sih, ada beberapa puluh slime. Tuh kalian dengerin aja lah suara slime ya, nggak suara aku, capek aku guys ngomong, dan aku juga bingung mau ngomongin apa di spam ini. Oke, kalian dengerin aja suara slime-nya. Kita next aja ya guys. Yang setuju aku mixing ini di part 2, komen aja setuju. Oke. Ini ada yang keringkan di bagian pinggir, jadi aku buang. Wow, thumbnail mungkin kayak gini guys, mungkin lah guys, juga nggak tahu mau gimana buat thumbnailnya, aku juga mungkin juga bisa jadi di video ini nggak ada thumbnail karena lagi mager guys, lagi mager, tapi ini mau ganti mau gantiin video aku yang buat slime 5 slime, membuat slime 5 jenis sekaligus, itu mau aku hapus nanti suatu saat sih. Kemungkinan sih guys. Entah lah guys, aku mau ngomongnya apa, 1 jam guys, kita mau ngomong apa. Oh iya guys, nanti di video selanjutnya mungkin aku bakal nge-unboxing mystery box. Ya setuju komen aja di bawah ya guys. Kalau aku nge-unboxing mystery box, oke? Oke guys, ini slime-nya. Next kita ke slime selanjutnya yaitu slime entahlah, datangnya tasan di mati luasan, sekarang emosi baru peminasan. Nanti aku bakal nge-unboxing slime lagi nge-unboxing mystery box dari Shopee kalau kalian setuju. Sumpah sih ini baunya nggak enak, kayak bau cat.
next kita ke slime selanjutnya. Ini bakal aku pisah guys, nggak bau tapi teksturnya masih bagus gitu. Udah. Oke. Slime selanjutnya ini masih di warna ungu. Oke guys, kita berhenti sejenak. Aku mau minum lagi. Habis. Oke, ini juga slime. Dan entah kenapa aku lagi berpikiran mau nge-mix ini semua slime yang mini kayak gini daripada memenuhin. Juga kita mix. Jadi ini judulnya nanti nge-spam slime collection dan nge-mix slime collection yang masih bagus gitu mungkin guys. Oke, judulnya. Oke, maaf, dumpling slime ini, slime yang ini. Oh my god, kayak smoothie slime jadinya guys. Iya clear slime yang warna orange. Ini ada clear slime yang warna merah, clear. Oh my god. Oke. Kayaknya kekecilan guys tempatnya, jadi aku mau naruhnya di dalam sini.
guys fine-nya. Dan kita lanjut, ini kita mix. Yang aku pengen nggak mainin lagi guys, aku bakal mix ini setengah aja deh, pokoknya warnanya jelek. Warna hijau ini aku mau mix satu karena masih ada satu. Warna hijau ini aku pengen nyampurin semuanya karena aku masih banyak. Dan warna ini aku mau campurin dikit. Dan warna ini aku mau campur sedikit. Oke, ini juga aku mau campur sedikit. Dan apalagi guys, apalagi nih, warna ini aku mau campur semuanya, mungkin semuanya guys, kayaknya sengaja aja deh, sayang guys. Ya udahlah, semuanya aja daripada tanggung guys. Ada clear slime yang udah butek, aku juga mau nge-mix ini. Ini sedikit, slime mana lagi guys? Oh iya, slime ini sedikit atau semua ya guys, semua aja deh, tapi aku mau hias. Oke, Tosca guys, belum Tosca sedikit. Kita kayak giniin. Oke. Oke, kayak ini ya. Ini aku mau mix. Oke. Oke, kita mix ya guys, kita mix. Oke, kita mix. Ini tuh ada 2 warna dan belum aku mix. Kita mix ya guys. Udah di warna apa nih? Kuning sama biru. Kuning sama pink. Tuh jadi pink muda banget. Oke, aku bakal sisain beberapa yang menurut aku masih bagus dan gak mau aku mix. Oke guys, saya mana lagi ya guys, ini aku nggak mau mix. Oke, ini semua udah aku spam.
jadi banyak banget guys. Cup kosong kan gini enak, gak terlalu banyak. Oke, hijau ini juga aku mau mix. Bye bye guys, bye bye song. Oke guys, dan ini kan spesial untuk warna coklat, jadi aku mau mix warna coklat biar gak terlalu banyak yang gitu lah guys. Ini tuh coklat tapi muda gitu guys. Oke, dari muda banget, agak muda gitu, semua jenis muda ada semua. Oke, coklat semua. Semua coklat guys ada. Ini kayak green tea tapi nggak apa-apa. Aku tuh biar nggak terlalu penuh guys di dalam sini tuh, jadi bisa untuk tempat-tempat slime gitu. Aku mau ringkasin dulu. Cup-cupnya guys. Ini ada warna merah, entah warna merah apa nih, jadi aku mau mix dikit aja sih karena ini juga penuh guys. Oke. Kita bakal mix yang warna untuk spesial atau gimana gitu spesial warna coklat. Oke, kita mix thumbnail, mungkin thumbnail kayak gini thumbnail. Oke, thumbnail. Oke, dan udah thumbnail. Oh my god. Oke, ini kita bakal tutup dan kita buat thumbnail juga. Thumbnail gimana ya guys, perjuangan thumbnail tuh gini guys, atau gini thumbnail. Oke, kita mix dari yang coklat, kita mix. Oh my god, ini coklat terjumbo. Tekstur original semua guys, jadi kayak nyambung gitu. Kita mix ya.
masih belum nyatu, belum jadi satu, belum. Entah lah guys, thumbnail nanti kayak gimana aku juga nggak tahu. Maaf ada kaki. Oke, ini tuh slime apa ya, kayak slime polosan gitu guys, jadi aku mau campur sama yang polosan. Ini kan polos tuh, mau campur ya, teksturnya enak. Endul mah endul. Jadi ya masih ada tersisa brown sugar gitu-gitulah guys. Ini coklat bukan ya, bukan kayaknya guys. Apa senyum. Mau masukin ke sini guys, tempat slime aku. Senyuman di belakang itu emang sepatu, tapi yang depan ini slime. Sepatunya juga yang gitu lah, belakang slime. Jadi kan enak guys, nyusunnya tuh enak gitu. Kacamata di belakang, piring untuk mix slime di belakang. Oh my god, belakang tuh nggak muat guys. Tubuh jatuh atau tuh, tinggal beberapa slime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 cup slime. Ini mau aku buang nanti untuk membersihin tempat-tempat itu. Yang berdebu dibersihin pakai ini bisa. Kita tutup. Dan ini kita mix dulu, nanti baru kita beres-beres. Oke, dan temennya aku beres-beres dan cuci tangan. Oke, kita mix.
Oh my god. Oke, kita next. Oh my god. Jadinya warna hijau guys. Untuk membersihin tempat-tempat aja ya guys. Tutup, dan waktunya kita beres-beres. Taruh ini, taruh di sini, taruh sini. Tapi nggak muat. Oke. Dan ini kita naikin. Oke, di bawah. Dan kita naikin. Dan ini nggak tahu untuk apa, dan oh ini tuh untuk apa ya, untuk ini aja, cup tuh, taruh warna gitu aja ya guys, karena itu situ. Dan ini tuh tempat ada aku, ini kita taruh cangkir, taruh situ. Dan ini aku mau bersihin tempat-tempatnya nanti pakai slime. Oke, yang untuk bersihin taruh di sini, nanti kita sapu dulu, nanti kita lipat, kita taruh di aku mau sapu
Dadah guys. Kita susun tempat tidur kita. Habis sebelum itu kita bersihin dulu pakai slime. Kita taruh sini slime-nya. Kita turunin dulu. Kita mau ambil ini. Dan kita taruh taruh oke. Itu aku sendiri aja. Kita pakai si itu tadi. Masih ada kotoran guys. Tuh. Taruh di tempat yang kotor. Oke guys. Kita ambilkan.
Udah tutup. Beli dulu tas les, ambil apa tutup pintu. Kalau sedikit apa-apa banyak nanti di tangan lalu ini soal ini mana foto-foto nonton dah kalau udah cuci tangan guys, tuh cuci tangan. Malam ya, Pak. Sendok. Tambah air dikit. Makan. apa itu dingin awak Oke guys, so udah bersihin tempat lain dan udah nge-mix lain dan udah nunjukin koleksi slime aku. So
sampai sini dulu mungkin video aku kali ini. Jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe ya. Dan mohon maaf kalau di video ini aku nggak bakal ngedit atau nggak ada intro untuk videonya, dan kita ketemu lagi di next video. Bye bye. See you next time video ya. Jangan lupa subscribe di bawah ada tulisan subscribe atau berlangganan, kalian klik sampai warnanya abu-abu. Oke guys, ini hasil kita tadi yang ringkas 4 slime, dan dia udah rapi semua. Emang sengaja slime ini aku taruh di belakang, dan slime jumbo aku taruh di depan, karena yang sering aku main tuh slime yang jumbo bukan yang kecil-kecil, dan lebih enak aja gitu melihatnya. So thanks for watching ya. Ketemu lagi intinya di next video. Oke. Susun lagi dulu. Oh my god. Ini tuh terbuka guys, kita tutup dulu ya. Udah tutup. Taruh. Oke, gini aja sih, simple tapi capek tahu beresin tempat slime. Dan di bawah itu untuk cup, dan ini ada essence aku, essence vanilla masih ada. Segini sepenuh lah. Okay, and so bye, thanks for watching, bye bye. Udah ya, sampai aku kali ini, bye bye.